Gaga seddi mua sewwa-sewwa massompa pappada-pada passompamu. Tidak ada satupun yang menyembah aku seperti penyembahanmu atau ibadahmu kepadaku. Neka makkeda Puang Allah Ta'ala, neka engka matu seddi wettu ri cappa'na wettue, di akhir zaman, engka seddi nabi kaminang malebbi'i yang aku kasihi bernama Muhammad. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وقال أيضا: فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbikkeng, suro-suro malebbikkeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppajai ifatarakka tanra sukkuru temmaggangkata lao ri aja sewwanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pappenyameng maraja nawerekki Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pappenyameng asellengeng nennia pappenyameng ateppereng. Naweddikki simata engka hadereki sumpajang Juma'e nasibawai berejama. Tanra tau tongeng-tongetta, iyarega tanra sukkuru'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi, insya Allah, apa yang kita laksanakan pada siang hari ini natarimai madeceng ri sisina Puang Allah Ta'ala. Naduppaiwi sibawa rio rennunna, iyanaritu pammasena. Salawat na mappassalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang di hari Jumat sibole-bolei aleta ifaigaiwi massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namamagi-magi ro salawa'ta mancajiwi laleng, mancajiwi saba, na engke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangakuiki matti ro sirimunrinna Puang Allah Ta'ala. Dan pengakuannya itu kita harapkan dalam bentuk syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbikkeng, suro-suro malebbikkeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ipahang sibawa madeceng makkeda, akkatta ancajingetta ri wanua lino, iyanaritu liya'budun. Sarekkoammekki engkaki massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Kita beribadah kepada Allah. Nasaisai egana passompa nafarentangekki Puang Allah Ta'ala, engka seddi passompa kaminang malebbi, yarega matanrewi ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu passompa sumpajangnge. Ada ibadah yang paling utama di sisi Allah adalah ibadah salat. Napura ipahasiba madeceng toi makkeda saba pasabari passompa sumpajangnge, nasabariwi matanrei iyarega malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engke Puang Allah Ta'ala nafattarima langsungngi lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa perantaraan malaikat Jibril. Nasaba alebbirenna iyarega atanrengenna yasengnge sumpajang, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nafassadiawi pamale'na, yarega appalang ri sesena tau engkae tettongengngi sumpajangnge. Napura ipaha sibawa madeceng toi ala siaga egana alebbirenna iyarega ammala, yattoka appalang alebbirenna sumpajangnge, di antaranya iyanaritu seddi mancaji goncinna sininna decengnge, menjadi kunci seluruh daripada amal ibadah kita. Yakko madecengngi sumpajatta, insya Allah madeceng toi iyarega natarima toi sininna ammala'ta Puang Allah Ta'ala. Nekia, yakko majai iyarega masolangngi sumpajatta, majeppu masolang toi iyarega de' natarimai sare egana ammala'ta Puang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbikeng, suro-suro malebbikeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sare-are egana alebbirenna sumpajangnge, nawalai Puang Allah Ta'ala onrong kaminang matanre, nawalai Puang Allah Ta'ala onrong kaminang malebbi'e, iyanaritu surga ma'wa. Malessi tu yangkalinga ayat-ayat di dalam Al-Quran. Narampei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yasengnge surga ma'wa. Pappada-padanna dalam surah An-Nasiyah ayat ke-41, makkedanna Puang Allah Ta'ala, "Fa innal jannata hiyal ma'wa." Ifattamai ko ritu ri lalenna suruga, yasengnge suruga ma'wa. Engka seddi riwaya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maccaritai, narampei iyaro kissana malaikat Jibril sibawa surga ma'wa. Makkedana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppu Puang Allah Ta'ala nafancajiwi ro malaikat Jibril dengan rupa atau wajah yang sebaik-baiknya. Puang Allah Ta'ala nafancaji malaikat Jibril sibawa tappa liwa kanja'na, tappa liwa kessinna. Makkeda toi Nabitta, malaikat Jibril itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 600 sayap. Iwerengngi pole Puang Allah Ta'ala 600, nah, 600 sayap yang panjangnya meliputi ujung timur dan ujung barat. Seddi riwayat makkeda, yakko nabukkai fanni'na iyarega sayapnya malaikat Jibril, maka tertutupi arah timur dan arah barat. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettunna naissenna malaikat Jibril, Allah menciptakannya dengan wajah dan rupa sebaik-baiknya. De' bangsa rennunna malaikat Jibril. Namakkutana malaikat Jibril lao ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, aga engkaga sewwa-sewwa tafancaji liwa'pa garetta'na, liwa'pa kakessinna daripada wajah saya? Apakah engkau pernah menciptakan satu makhluk yang lebih baik, yang lebih indah dengan rupa saya?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "De'gaga Jibril, tidak ada wahai Jibril." Nangkalinganna pappebalinna Puang Allah Ta'ala makkeda, "De'gaga sewwa-sewwa napancaji Puang Allah Ta'ala kaminang malebbi iyarega makessing tappana sangadinna alena malaikat Jibril." Maka mompoi tanra sukkuru'na malaikat Jibril lao ri Puang Allah Ta'ala. Nainappa nafegau'i tettongeng sumpajang duang raka, tanra sukkuru'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Malaikat Jibril saking syukurnya kepada Allah melaksanakan salat dua rakaat. Nasiraka, dalam satu rakaat itu, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, natettongengi ro malaikat Jibril selama 20.000 tahun lamanya. Malaikat Jibril satu rakaatnya saat dia melaksanakan dua rakaat salat, rakaat pertama sirakaatna nafegau'i sepanjang 20.000 tahun lamanya. Jadi yakko duang rakaat berarti 40.000 tahun lamanya. Gangkanna furana massumpajang malaikat Jibril, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wahai Jibril, kau telah menyembahku dengan bersungguh-sungguh. Mattongeng-tongeng lanrekko ta'wita, sompaka. Na de'gaga seddi mua sewwa-sewwa massompa pappada-pada passompamu. Tidak ada satupun yang menyembah aku seperti penyembahanmu atau ibadahmu kepadaku." Neka makkeda Puang Allah Ta'ala, neka engka matu seddi wettu ri cappa'na wettue, di akhir zaman, engka seddi nabi kaminang malebbi'i yang aku kasihi bernama Muhammad. Napunnaiwi ero Muhammad, napunnaiwi umma, malemma watakkalena, maponco ummuru'na, maega to dosana. Neka natettongeng sumpajang duang rakae. Namu'niro tettongeng sumpajang duang raka namabbonga-bongai. Yarega madodongngi parengngeranna ri wettunna tettongeng sumpajang duang raka. Ataukah biasa lalu napegau'i sumpajang duang raka'na mapperi-peri. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, sumpajanna ro umma'na Muhammad Jibril lebbi ufojiwi sumpajanna umma'na Muhammad nekia sumpajammu duang raka'e. Allah lebih suka salat dua rakaatnya umatnya Muhammad dibandingkan salat dua rakaatnya malaikat Jibril. Bayangkan jamaah dimuliakan Allah, malaikat Jibril natettongeng sumpajangnge 20.000 tahun lamanya satu rakaat. Neka tette matoi napoji Puang Allah Ta'ala sumpajanna umma'na Muhammad, walaupun terkadang tergesa-gesa, walaupun terkadang tidak khusyuk dan sebagainya. Namega dosata, naki tette matoi napoji sumpajatta Puang Allah Ta'ala. Nainappa jamaah dimuliakan Allah, nanamasilenna malaikat Jibril. Nakkutana lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, aga pale talangngi ri umma'na Muhammad natapoji lanre'i sumpajanna daripada sumpajakku? Aga naseng Puang Allah Ta'ala, utaroangngi, e Jibril, iyanaritu onronnai ri laleng surga Ma'wa. Penasaranni malaikat Jibril makkeda, agaro, tegero yaseng surga Ma'wa? Nainappa malaikat Jibril minta izin kepada Allah untuk berkunjung dan melihat surga Ma'wa. Magaro kessinna surga ma'wa? Nasumpajanna tau maccule-cule, nato mega dosana, yalangngi alena surga ma'wa. Maka minta izin malaikat Jibril untuk berkunjung ke dalamnya. Nainappa Puang Allah Ta'ala memberikan izinnya kepada malaikat Jibril. Dengan senang hatinya malaikat Jibril, liwa rennunna malaikat Jibril, nainappa luttui alena, mengepakkan sayapnya. Jamaah yang dimuliakan Allah, cicemi bawang nafakedo fanni'na malaikat Jibril, mengepakkan sayapnya, dia mampu menempuh jarak, yaitu sepanjang 300.000 tahun perjalanan. Cicemi bawang nafakedo fanni'na malaikat Jibril, 300.000 jarak tempuhnya yang bisa dia tempuh. Gangkanna komatoro alena malaikat Jibril luttu-luttu melo lao nite surga ma'wa. Nafolaiwi tekko dalam kelelahan, leppangi cinampe malaikat Jibril, nainappa suju ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namakkeda malaikat Jibril laleng sujudna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, adakah aku telah mencapai separuh surga atau sepertiga ataukah seperempatnya?" Eh Puang, aga allalengekku iyehe narapiniga sitengngana atau sepertiganya, ataukah mungkin saya sudah menempuh seperempat daripada perjalanan menuju surga ma'wa? Aga naseng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Jibril, mennengnge kedo siko, engkau kembali melakukan perjalanan sepanjang 300.000 tahun lamanya. Ataukah mennengnge utambaiwiro fanni'mu, saya menambahkan sayapmu, ataukah saya tambahkan kekuatanmu, maka sesungguhnya engkau tidak akan mampu mencapai surga ma'wa walaupun sepersepuluhnya." De mulle Jibril rafi'i yasengnge surga ma'wa, namu'ni utambaiwi fanni'mu 600 sayap kembali, de mulle rafi'i. Begitulah rupanya ternyata yang namanya surga ma'wa. Barulah jarak tempuhnya puluhan ribu jarak penempuhan yang tidak mampu dilakukan oleh malaikat Jibril, pimpinan seluruh para malaikat, malaikat yang paling terdekat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nulle rafi'i yasengnge surga ma'wa. Ternyata iyenehe nafassadia Puang Allah Ta'ala lao ri umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya naulle alena tettonga sumpajang duang rakae. Onco'piha yakko de taullei, yakko taullei tettonga sumpajang berejamae lima wettu ri masigi'e. Maka insya Allah, iyenehe salah seddinna keutamaanna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau mulle pegau'i sumpajang, namu'ni sumpajang duang raka, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiapkan baginya tempat yang paling tertinggi, yaitu surga ma'wa, yang jarak tempuhnya oleh malaikat Jibril tidak mampu menempuhnya. Semoga insya Allah alebbirenna narekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naweddingi iranna-ranna aleta, isadar-sadari aleta, ternyata alebbiretta pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mampu menjaganya, ifakkeguni sibawa madeceng alebbirengnge nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu simata tettongeng sumpajang lima wettue, onco'piha sibawa berejama ri masigi'e. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala najellorekki laleng malempu, laleng macinnong, sarekkoammengngi naweddingngi itettongeng sompa-sompa madeceng ri sesena Puang Allah Ta'ala, onco'piha yasengnge sumpajang lima wettu. Mammagi-magi engke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala betul-betul insya Allah menempatkan kita dalam tempat yang mulia, yang paling tinggi adalah surga ma'wa. Amin, amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.